Имацәысит, идыдит, акырцх илеизгьы ӡыҭит. Изакә жәеинраалоузеи ари? Мшыбзиа, Кына. Бзиара жәбааит. Ари анбан ҿыц иадҳәалоу жәеинраалоуп. Иарбан нбану уи? Анбан И ауп. Анбан И? Идыдит, имацәысит, илеит. Ииашан иалԥхеит арҭ ажәақәа. Мшыбзиа, Кәыӷьына. Бзиара жәбааит. Иуа Ира, Ира илдыруеит, Ира уира, иаҭма идыруеит, иаҭма изыҳәа иакәа иаҳәон, даниуаз сара сшәаҳәон. Иҿаҳхырц ҳнеизар абиа, ишҿиаз аабеит адыӷа ҿиа, ачаалала иҳархит, абиақәа еизга ҳхынҳәит. Саргьы исҳәоит анбан И злоу ажәақәа. Иҳәа, Кәаӷьына. Шьыжьбзиа, мшыбзиа, хәылбзиа. Абамбазиа, аџьамԥазиа. Излазбо ала, ари анбангьы бзианы игәнышәкылеит. Ааи! Анбан И. Абзиараз, ахәыҷқәа. Абзиараз. Анбан И ашәа иаирума?